Lapor, pengibaran Sang Merah Putih siap. Siap laksanakan. Hadap kanan! Jalan di tempat! Gerak! Dua kali, belok kanan, langkah tegak, maju! Jalan! Putar, jalan! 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 Di tempat! Jalan! Belok! Jalan! Jalan! Jalan di tempat! Jalan! Berhenti! Gerak! Buka! Formasi! Jalan! Berhenti! Gerak! Bendera siap! Waduh, sang merah putih. Hormat!